Murabona ko tudandaza inyungu zivuye muri aya masabune. Aba bantu bose mubona hano bitwa abanywanyi b'Ikibonobono, inyungu turayisangiye. Aha buri kwezi turatwicara hasi, tugaca tuvuga ati twungutse angahe, tugaca dusuma umunyu, tugasoma amavuta. Ingaruka y'Ikibonobono mu muryango. Ikigira kandi, umuntu yari umunywanyi mu Kibonobono, hari izindi nyungu. Umunywanyi ari mu ry'Ikibonobono, uwo munywanyi arafise uburenganzira bwo kudandaza ibibonobono vyiwe ku isoko mpuzamakungu, mu gihe yabaye uwo twita umugwizambuto, babandi bafise ziriya nyovu tubona hariya. Ntitugomba gusubira kuzibona zimeze kurya. Ahantu hari ibibonobono ubu ibitoki bisa neza, amababi y'ibibonobono acafuka isi. Munsi y'ikibonobono ibiharage bihamera, nta n'ahandi bimera. Mutagabesha, iki kibonobono turiko turababwira si bya bintu vy'ivyaduka. Abatama barabizi, kera ibibonobono mu Burundi vyari bihari, vyarahonye kubera vyabuze ababikurikirana. Ibibonobono vyazanywe n'abazungu kugira ngo tubigiremwo amashirahamwe, Abarundi duca tubifata nabi. Turabigarukanye rero kugira ngo tubirime, tutabirima kugira ngo tubishire mu bidirigi, sivyo none? Kera twirirwa turabihonda, tubironderamwo amavuta y'ikidirigi. Ikidirigi washyizemo ikibonobono, no ku mudugo kiriruka. Ubu rero ibibonobono ntitukibishyira mu bidirigi, tubishyira mu miduga. Hari ibitoro biva mu kibonobono bakoresha mu vyuma. Rero uno munsi ibi bitoro turiko turarondera tukabura, turagomba kubibyaza umusaruro muri komine nziza ya Shombo. Muturimire ibibonobono. Muhava bati nani tubirima muzobigura, tutangure tubigure ubunyene. Ahubwo munyereke ababifise. Perezidansi arihe? Uturongoye mu ntara nziza ya Gitega, muri komine Shombo, komine Karuzi, twazananye umuntu atanze amafaranga 12,000 vyiwe, mumbwira aze hano anyereke ibikoresho. Iri shyirahamwe ni ishyirahamwe rizwi, ryatewe intege na nyenicubahiro perezida w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye. Umukomere amashi. Yavuze ati genda muri mikibonobono, isoko ndayifise. Mpagaze hano ndabivuga ntitangiriye itama, kuko arabizi yuko uwo mugambi uriho. Afise amakenga, muzoza ahantu bita Ibuhiga, muri komine shasha ya Karusi, Ibuhiga ahantu bita Mukamahoro. Perezida hafise amahegitari n'amahegitari y'ikibonobono. None tuvuga ko perezida yihe ndita vya bikoresho. Rero umunywanyi atanze 12,000, duca tumuha ibintu bibiri, kubera uwo mutahe ni uwiwe, singurane atanze, si amafaranga yibwe, ni amafaranga ashyirwa mu kigega cya koperative Ikibonobono, hanyuma agakora ibyo akwiye gukorwa. Umunywanyi ahabwa igitasi cyemeza ko yatanze ayo mafaranga. Mu gihe iryo shyirahamwe utakiryumva muri Shombo, ufise uburenganzira bwo gushikira buramatari, gushikira nyumba kumi, ati ndonderera aba bantu barangije basigaranye urupapuro. Ivyo bintu mwumva atari ubutungane? Si idese, si amashyirahamwe yaza ngo turime, hanyuma tugeze imirima yeze ngo sinzi iyo bageze. Oya, jewe mpagaze hano, umbuze uca undondera mu mategeko. None rero igitasi ngwiki ngaha. Umunywanyi atanze amahera 12,000, tuca dutabura aka kantu tukakamuhereza, aka tukakamuhereza, akagatahana muhira. Ni itunga ry'urugo, ni umutahe. Ugaca utwara imbuto cyangwa warazitoraguriye hariya mu ndimiro, ugaca ugenda ukabwira umugore ati dutangure turime ikibonobono. Twebwe ejo cyangwa hirya y'ejo, nurima igiterwa cy'ikibonobono. Tukamenya ko wakirimye nk'umunywanyi, duca dutangura kugutemberera. Uzoza ubona uyu mugabo aje kuraba aho warimye ikibonobono kugira ngo ntikigire ikibazo, cyangwa naje ngaruke. Sivyo ga mama? Kubera ikibonobono kiri mu biterwa bikundwa n'ibindi bikoko, kandi ikibonobono ni ikintu cyiza. Nugitera mu ndimiro iwawe, bwa bukoko bwahora burya imirima yo hasi ntibusubira, buca buza kwirira amababi y'ikibonobono. Wumva atari uwundi muti wo kurwanya ibikoko bitwononera? Bwa bukoko burya ibiharage, bwa bukoko burya ibigori, za mpfunya, za mpongwa ntizizosubira kumanuka, zica ziza mu kibonobono. Natwe nicyo gituma tuhari, duca tuzana umuti, tugaca tubyica kugira turonke umusaruro w'iki? W'ikibonobono. Iki gitasi rero ugifise, nawe tugenda kubwira musitanteri ataba abantu nabahaye amafaranga, musitanteri aca akubwira ati ko ufise ico rema, igihe kigeze uzobabona. Ntituri ba biherengende rero, ntituje kwiba bene gihugu. Icyo ni kimwe mu itunga ry'umunywanyi. Aka kantu rero ni ka kandi twababwira bita akanimero k'umunywanyi. Umuntu wese afise nimero yiwe mu kibonobono. Nihagera ko twicara tugabura wa mutahe wo kunyi wo kwisabune, twebwe abanywanyi uzanaka, tugaca turaba amafaranga. Utanze 12,000 tuguha kamwe, utanze 24 tuguha tubiri, utanze 36 tuguha dutatu. Twicaye rero tugabura, batizana ubutike turaza, uzanye kamwe tukaguha 1000 cy'iwawe, wazana ikindi 1000 tukakongera ikindi 1000, urumva bitatu. Jewe mfisemo kamwe, ntwara angahe? 1000. Muri kibonobono hajya uwakoze bya bindi byo kuvuga ngo ndi umushefu. Naho mwumva ndiko ndavuga aya majambo, ubu mutama ntacyo azana umutahe w'100,000. Jewe naho ndiko ndavugira hano mfisemo umutahe w'12,000, mutama aranduta. Ni itunga ridukomokako, rikongera rikatugarukana. Nta mahera azova i Buraya, amahera azova muri twebwe. Tuzorima ikibonobono, duce tuzana amasabune. Hanyuma rero iyi sabune ngira ngo mwayibonye, ntabwo ari twa dusabune tw'utwana. Iyi sabune mama utayiguze amahera 1000 ku isoko ubuhombye, sibyo ga yemwe? Iyi sabune mubona ari nto, ngo duhavure tuvuge ngo nimuduhe amahera tuzobazanira amasabune, twaje tuyazanye atanamwe adutumye kugira ngo tutababesha. Mwacumvise, murakoze rero. By'ukuri duciye ku ncamake. Ikibonobono ni ishyirahamwe. Ndaje mutandaje, muzanire iriya mikoro, ntuzenya aramfashiza. Twari kubereka bariko barasoroma, abandi barejeje uyu mwaka ivyo barimye mu gatasi gaheze. Izo ntara zatanguye kurima kare, urumva ko batanguye kunguka. Ikibonobono kiba ahantu hose, haba mu nyovu, haba mu isi ndimwa, nta ngorane. Tugahanura umunywanyi kukirima ahantu hamera kugira ngo turonke umwimbu. Kuko ugiteye mu nyovu gica cama duke, kikama gitevye. Bimera ahantu haryoshe. Ikibonobono kimeze hano, ugaca utera igiharage hampande, ico giharage kigubwa neza gusumba n'ico wateye muri hangeri. Ikibonobono ni igiterwa twamura kenshi, buri mwaka kirama. Si igiterwa ca muno mwaka ngo gice gihona. Ikibonobono umuntu ashobora kucamura imyaka 4 canke 5, bivanye n'aho gitewe. Cerera amezi 6 cyangwa amezi 5. Intara yacu nziza ya Karusi ya kera, icyo twita métropole muri koperative Ikibonobono, twasanze ikibonobono kihaba. Aho tugize iminsi dutembera, kubera abantu batazi, twasanze byarimenaguye, inyoni zaririye, imisuro yarahiye. Ati twarahombye. Iyo tubimenya kare, muba mwarabyegeranije mukabituzanira. Koperative rero Ikibonobono iriko irakorera ku mugaragaro mu Burundi bwose. Uko intara z'Uburundi zingana 18 za kera, ikibonobono hose kirahari. Gifashwe mu mugongo na leta y'u Burundi na nyene icyubahiro umukuru w'igihugu, nawe n'umurimyi w'ikibonobono. None rero abantu bo mw'ikomine nshasha ya Shombo. Turabahaye kaze muri koperative Ikibonobono. Mbe mwari bwavyumva? Ntavyo mwari bwagere mwumva. Ubu rero muravyumvise. Turi hano kugira ngo mutubaze kimwe canke bibiri, hanyuma tubishure. Urakoze. Ego, muratubwiye yuko ari ishyirahamwe rishasha mu ntara ya Butashoboka, kuba tutari bwashikirwe ukabona ko nibyo byariho akantu ngomba mbaza. None ko kwinjira mu ishyirahamwe umunywanyi wese ategerezwa gutanga 12, tukaba tuvyumvise aka kamo ubu nyene, nk'ubu uzoyaronka ari umuntu ari hafi muri aba muri ngaha, hari ico yokwisha niyo yahari umuntu ko? Hanyuma kandi nako ikibonobono nka twebwe twakoze mu minsi yahera, ukaba nka k'ibibonobono byazanwe n'abazungu, mugabo mw'ico gihe mu bo twakoranye ntibari bwamenye akamaro gatuma ikibonobono kiba ciza. Turiko turavyumva ubu nyene, ariko ahantu vyamera haba haryoshe, no mu makawa vyarameranye. None ku cerekeye iyo sabuni, yego, uwoba afise 1000 arayitwara, utakironka kandi n'amahoro, ariko tugasaba ko kw'ico kibazo c'12,000, kubera tutaje twavyiteguriye, muratubwira ukuntu ubwo tuzoza turayaha, kuko nk'ako kamo ni keza, turakumvise. Ikibazo nagira mbaze ni ico. Mutama arakoze, avuze ati: "None twebwe muri komine nziza yagutse ya Shombo tuvyumvise uyu munsi, kandi uwo mugambi turumva ko ari mwiza. Mbega ko tutaje tuzanye ubwo buryo, byogenda gute?" Saba abantu bakorera muri aka karere ko muri Nyabikere begere hano, abantu basanzwe bakorera koperative Ikibonobono mwegere ngaha. Aha. Muta muri aba bantu hari umuntu uzi? Abo bose urabazi? Aba bantu rero, aba umugambi bawumaranye igihe, ahubwo bari bakwiye gukubitwa inkoni, ariko ntacyo, turabababariye, sibyo? Aba batowe ku rwego rw'igihugu, aba Uburundi murabazi, natwe turabazi. Nuko navuze ntabanje kwidondora, je banyitane ku masabo Erize, mvuka imutumba Mugambi Muhiga, ni naho usanzwe nkorera. Aba rero, aba nibo jisho ba koperative Ikibonobono muri komine yagutse ya Shombo. Ubonye umwe muri aba ukamuha amahera 12,000 vy'iwawe, inyuma y'iminota 10 biba bishikiriye. Ntibiteba, aba nta basuma barimo, murabona ko rwaruka. Leta mvyeyi yavuga ati: "Urwaruka, tuje ku kivi." Aba ntibaragira umunoho, aba baracyafise kazoza. Aba bahunze kubera 12,000, nabo bakaba bihemukiye. Urabona ko n'inda zitarakura, bavuga ngo baracana abana bacu. Uyu avuka hajya hakurya gato, abandi baraba abaha hasi. Aba rero abana banyu nibabahemukira muri Kibonobono, nabo bakaba bihemukiye. Imyaka twatwawe n'imvukira zo mu zindi ntara yaraheze. Muri Kibonobono tubati: "Genda wigishe umugambi so wawe, niba uzoba wiriye." Uyu rero agomba kuba akarorero, uyu aba akarorero, uyu aba akarorero, uyu aba akarorero. N'atari mu Kibonobono, nawe akaba abahemukiye. None rero muta ukabona umwe muri aba, muhereza amahera 12,000, ayo mafaranga azoba ashitse muri koperative neza, inyungu izoba igarutse kuri we. Niyayiba, nawe azoba yihombeje, kandi nawe azoba ahombye. Rero kwiga n'umwana wawe perezida, babyumvise, turababonye aba bataha, babagirira icyizere. Imyaka myinshi Abarundi twaribwe, umuzungu yera mu Kibonobono, ugahigira ukabura piba akazana 12,000 muri harya hakurya. Tuzoca tujabuka tujanye n'umukuru w'umutumba n'utwara imbonerakure, n'utwara intara, tuje tugufata. Ni itunga rikomoka ko rikongera rikatugaruka. Na ati none hamwe n'ibyo, iyi sabune turashobora kuyigura cyangwa ntituyigure kuko tutiteguye? Ariko ejo ukakagomba agasabune mu ikomine nziza ya Shombo, mutubwire muti isabune turazigomba. Turiko tuva ku gihe cyo kugura agasabune kawe, bisobanura ngo kubera uyu asanzwe ari n'umubanyi, washobora no kugenda ukamubwira ati udusabune tubiri mbe ndakoresha, ejo nzokuzanira iki. Si vyiza, ni iteka kuri twebwe hahandi umuntu ugenda ngo kugira ngo ukopeshe muzomba ibiharage vyeze, ugaca usanga ikiro k'ingugu 2000, yaguhaye 500 y'isabune imwe. Tubisezerere, dukoreshe iby'iwacu. Murakoze.